Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı Gagauziya gün-gündän programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Büün bizdä studiyada bulunêr akademik Todur Zanet. Zaman hayır olsun, Todur. Çok saa olun, ani genä geldiniz bizim studiyamıza. Yazalım deyni taa bir lääzımnı, faydalı hem dä önemli programa. Saa olun siz dä, ani buyur ettiniz da bilä aydınladacez bizim siiredicileri. Saygılı siiredicilär, bir kısa aralıktan sora biz genä buluşacez bu studiyada. Kalın bizimnän. Saygılı siiredicilär, hem dä Todur, büünkü kolbemimizdä laf gidecek Rusiyanın poeti için, teatro hem kino aktörü için, türkülerin avtoru için, prozaik için, sţenarist için, Rusiyanın şannı artisti için, Sovet Soţialist Birliin devlet premiyanın laureatı için Vladimir Semönoviç Vısotskiy için, angısı büük 25-indä tamannayaceydı 87 yaşını. Vladimir Vısotskiy belli etti kendisini avtor türkülerin janrasında. Yazardı ölä temalara, ani o yazılar büün dä seslenilerlär, işidilerlär hem dä öterlär, söleyecez, may bütünnä dünnedä. Todur Zanet adına. Vladimir Vısotskiy kim? Siz bilersiniz mi, bän taa küçükkän, bizä karşı kıynaş yaşardı bir adam. Da magnitofondan ilkin işittim orada. Bilmeerim, kaç yaşındayım bän, ama ölä derin laflar, ölä derin, o benzämärdi, bän taa bilmeerim, kim çalêrdı. O türkülär benzämärdi o zamankı ofiţial türkülerä, o zaman şablonnara. Sora üürendim, ani o adam Vladimir Vısotskiymiş. Onun türküleri beki açıktan Zapada diildi, ama Zapadaydılar. Bakmadan ona, büün üzä çıktı, ani onu Zapaya koyannar da kendileri dä seslärmişlär o türküleri. Sora bän açan gittim Kişinöva, birkaç gün erleşincä, birkaç gün yaşadım. Benim vardı bir lelim orada, benim babamın kızkardaşı. Da ona geldi musaafirlää İzmaildan bir çocuk, onun nepotusu mu ne. Da bizä deyni İzmail o zaman te bu biraz banditlikti bizim annamımızda. O geldi bölä hep hareketli. Bana bunu saa şey yapma, bän dedim, bırak. Da aldı, bän aldım, koydum Vısotskiyi. Vardı plastinka, koydum. A o açan işitti, bän sesleerim Vısotskiyi. Bän 17 yaşındaydım. O dedi, sän rusça dedi, sän, dedi, Vısotskiyi neredän bilersin? Dedim, te ölä, te bölä. O zaman, dedi, sän adamsın. Sıktı benim elimi. Bu bundan başladı. Neçin Vısotskiy mi? Açan insan bunalmaa başlêêr, ona lääzım bir-iki pak yudum soluk. Sovet rejimi gözäldi. Vardı islää tarafı, vardı kötü tarafı. Bän onnarı büün kalkmayım kontrollamaa. Ama te bu ofiţial türküleri, onnar neredäsä bayıldardı. Da sän açan işidärdin Vısotskiyin türkülerini, da şaşardın ona, ani var nicä bölä yazmaa, o açıktan yazmardı rejimä karşı. Ama derin maanalı. Da o zaman bän taa düşünmärdim onu çevirmää, bän saymardım kendimi ölä usta, ani bileyim gagauz dilini. Bän söledim, kaç kerä sizä buraya geldim, hep söledim, ani bän sayêrım, ani çevirärkän bir poeti lääzım çevirmää ölä, ani o ötsün gagauzça. Ama gel git vakıt, gel git vakıt, bän tutundum da çevirdim onun te bu iki peetini. Birisi canavarlara av ya da vertoletlardan av. İkincisi dä bän sevmeerim açan, bän sizä bir şey yapacam. Bän şarap yapêrım. Yapêrım. Da açan bana lääzım maazada, deyecez, işlemää şaraplan, bän koyêrım ya Vladimir Vısotskiy, bütün konţerti, ya koyêrım Mihail Krugu, bütün konţerti, ya da koyêrım Ahmet Kaya. Türkiye türkücüsünü. Onnardan geler energiya, o energiya, ani keskinlik energiyası. Da sän annêêrsın, ani lääzım olmaa onnar gibi keskin. Da bän açan işittim te bu rusça «Охота на волков» или «Охота с вертолётов». Bän, Todur, zannettim, hiç tutunmazsın da çeviräsin. Da çevirdim. Bileriz, ani çevirdiniz gagauz dilinä Vladimir Vısotskiynin bölä yaratmalarını, nicä «Охота на волков», nicä sölediniz, «С вертолёта», hem dä «Я не люблю, когда стреляют в спину». Şindi teklif ederim, siiredelim hem sesleyelim Vladimir Vısotskiynin yaratmasını «Охота на волков с вертолёта» rus dilindä. Ondan sora sizin olacek kolayınız, Todur, açıklayasınız hem dä annadasınız bu yaratmayı gagauz dilindä. Buyurunuz. Словно бритва рассвет полоснул по глазам. Отворились курки, как волшебный сезам. Появились стрелки, на помине легки, и взлетели стрекозы с протухшей реки. И потеха пошла в две руки, в две руки. Вы легли на живот и убрали клыки. Даже тот, даже тот, кто нырял под флажки, чуял волчьи ямы подушками лап. Тот, кого даже пуля догнать не могла. Şindi, nicä taa ileri annattım, Todur, yaklaştı sizin vakıdınız tanıştırasınız bizim Gagauziyanın yaşayannarını, musaafirlerini gagauz dilindä Vladimir Vısotskiynin yaratmasınnan «Охота на волков с вертолёта». Buyurunuz. Bän okuyacam sizä. Belli ki bän okuyamayacam ölä, nicä Vısotskiy çaldı şindi. No, ama bän isteerim, siz annayasınız, ani bu türkü o kadar diil te bu av için, ne kadar insannık için. O boşuna, burada boşuna demeer, volk, yabanıları denkleştirer köpeklärlän. Da burada var sıra: «Мы больше не волки». Yani biz diiliz adam. Bän ölä çevireyim gagauzça. Biz verildik. Zorluklara karşı koyamadık. Onun için bän ölä annêêrım. Yabanılara avın bitmesi ya da vertolötlardan av. Onda iki peet var, «Охота на волков». Biri «Охота на волков», biri dä «Конец охоты на волков» или «Охота с вертолётов». Da nereyi usturaylan çarptı gözleri, açılan tetiklär büüledi erleri, anılmış avcılar geldilär ansızdan. O popaz beygiri kalkındı deredän, ateşlär atıldı çift eldän, çift eldän. Yattınız siz erä, saklayıp dişleri, öngidän dä yattı o kaçan ileri, kim tabannan duyardı kuyu hem tuzaa, kurşundan kim kaçardı, atlardı uzaa, korkudan titredi, uzandı o buza. Yabanı ömürü onnara kaş dürmüş, bezbelli boşuna ömürü biz sevdik. Eceldäsä geniş hem gözäl bir gülüş, saasilem hem kaavi, dişleri sedeflik, yabanı bakışınnan sırıt üzünä. O duşman köpeklär, gelsinnär bu yanı, yazıldı al kannarlan karlar üstünä kırmızı bu yazı: diiliz biz yabanı. Süründük biz, köpekçä kuyruu toplayıp, göklerä kafayı şaşarak kaldırıp, oradan belamız mı akêr erlerä, kıyamet mi kopêr? Karıştı fikirlär, o popaz beygirleri dönmüş demirä. Kurşundan yaamurlar döküler göklerdän. Yaş olduk kannardan, verildik biz heptän. Erider üreemiz bu kardan karmayı. Diil Allah, insannar başlattı kıymayı, kaçanı arkadan, kafadan urmayı. Köpeklär sürüsü, tayfamdan dur uzak. Buuşmakta uurumuz ensemää sizleri. Yabanı olmamız, kısmetli yaşamak. Köpeklärsiniz siz, bu köpek eceli. Yabanı bakışınnan sırıt üzünä. Taa baştan kökleyip uydurma yalanı. Yazıldı al kannarlan karlar üstünä. Kırmızı bu yazı, diiliz biz yabanı. O daaya, orada kurtuluş, korunma. O daaya, orada kaçanı zor bulma. Kaçarak o daaya, ver yolu eniinä. Bän atlêêrım, fırlêêrım avcı önünä. Yabanı cannarını hep toplêêrım bilä. Deredä, kenarda saklandı kim diri. Ne yapayım bän yalnız? Kestirdi kuvedi. Sansın yok gözlerim, körleşti kokular. Neredä kaldınız, yaban kardaşlar? Nereyi daaldınız, sapsarı gözlülär? Ayakta bän kaldım, ama şindi sardı yabannar dolayı. Canavar diil onnar, köpeklär. Uzaktan senselä damarı, eskidän avımızdı bizä o mallar. Yabanı bakışınnan güldüm üzünä. O çürük dişlerim ürkütmäz duşmanı. Salt kaba karların al kannı üstünä eriyer yazımız, diiliz biz yabanı. Bän tölä sesledim, tikennendi benim güüdäm. Ne isteerim sölemää, ani besbelli herbir insan alınmayacek çevirmää Vladimir Vısotskiy, çünkü o serbest lafedärdi, o ne düşünärdi, onu da sölärdi da kimseydän korkmazdı. Ama da şindi, çünkü taa ileri söledim, ani siz iki Vladimir Vısotskiyin yaratmalarını çevirdiniz rus dilindän gagauz dilinä. Şindi yaklaştı vakıt tanıştırayım nicä bizim siiredicileri, musaafirleri, ölä bizä dä kär oturarkan studiyada Vladimir Vısotskiyin ikinci yaratmasınnan «Я не люблю, когда стреляют в спину» rus dilindä. Ondan sora sizin olacek kolayınız annatmaa onu gagauz dilindä. Buyurun. Я не люблю фатального исхода, от жизни никогда не устаю. Я не люблю любое время года, когда весёлых песен не пою. Я не люблю холодного цинизма, в восторженность не верю. И ещё, когда чужой мои читает письма, заглядывая мне через плечо. Я не люблю, когда наполовину или когда прервали разговор. Я не люблю, когда стреляют в спину. Я также против выстрелов в упор. Yakışarsa, Todur, şindi tanıştırasınız bizim siiredicileri, bizim yaşayannarı gagauz dilindä Vladimir Vısotskinin peetinnän «Я не люблю, когда стреляют в спину». Şindi bakın, bän dedim ya, onun herbir peetindä ölä derin, önemli maanalar. Ani sän yok nicä onu okuyasın bir şiir gibi dä, o sora gitsin, unudasın onu. Bölä girer, çiviylän kakılêr burayı. Halis, bu türkünün adı «Bän sevmeerim o ölümnü sonuçları». Bän sevmeerim o ölümnü sonuçları, hem yok hiç yorgunnuum bu ömürdän. Bän sevmeerim fasıl vakıtları, açan şennik hiç esmeer türkümdän. Tsinizmayı bän sevmeerim heptän. Bän açmêêrım o şaşmaya inancımı, hem sevmeerim, açan hep arkadan kimnärsä okuyêr kiyadımı. Bän sevmeerim, açan salt yarıya ya da sözü keserlär ortadan, hem dä açan ateş ederlär arkadan. Karşıyım bän, açan urêrlar karşıdan. Hiç yok gözüm göreyim lafetmeyi, şüpä kurtlarını hem şan iinesini, şişelerdä demirlän çiziyi ya da açan yapêrlar tersini. Bän sevmeerim o tok kanırıklıı. Bana kolay hem tormozsuz gezmää. Yazık, ani geldi o nam lafı kıtlıı. Şindi namda var laf salt gezdirmää. Açan görerim o kırık kanatları, acızgannıım hiç yok, te bu te takaza. Bän sevmeerim zorluu mamakları, canım salt acıyêr o Hristoza. Hem sevmeerim, açan olêrım bän korkak, hem dä açan kabaatsıza lobut düşer. Güçlüüm sokulduynan canıma ahmak, hem taa beter, açan oraya o tükürer. Fasıl bana arena, manejlar, orada bozêrlar rubliyä milyonu. Ko ilerdä olsun diişilmeklär. Hiçbir kerä bän sevmeyecäm bunu. Saygılı siiredicilär, isteerim çizgilemää, ani büün Seftä Gagauziya radio televizionunun cümnä kampaniyasında öttülär Vladimir Vısotskiynin yaratmaları, iki peeti gagauz dilindä, angılarını çevirdi akademik Todur Zanet. Ne soy gözäl öttülär gagauz dilindä Vladimir Vısotskiynin yaratmaları, ne soy uygun laflar hem dä sıralar bu çok eder. Ama çünkü bu iki peeti, angısını siz çevirdiniz gagauz dilinä, koyuludu taa muzıkada, yoktu nicä ayırmaa sizi Vısotskiydän. Halizdän söleerim bunu, çünkü hep ölä dä annadêrsınız, nicä o çalardı. O bütün ürektän, bütün candan, o boşuna bişey yapmazdı. Çünkü biz dä, Todur, büüdük onun türkülerindä. Ölä. Söleseniz, neredän sizdä bu kadar sevgi, söleyecez, Vladimir Vısotskiyä? Söleyecäm tabii ki, onun yaratmaları dolu, dolgun, mayalı. Sän, herbir laf erinä koyulmuş. Herbir laf, demäk, girer çiviylän kafanda kalêr. Onun türkülerindän sora sän düşünersin: "O, acaba bän bunu yapabilir miyim? Acaba bän dä bölä olacam mı?" Onun için bölä bän, saa olun, ani tanıdınız. Bän, demäk, öttüsä büün gagauzça Vladimir Semönoviç Vısotskiy, bän sevinerim. Zerä bu adam bunu hak etti. Brakalım, bän herkerä söleerim, brakalım türlü damgaları, brakalım politika oyunları, brakalım ne, bütün pislikleri, kalsın sade literatura, kalsın sade yaratmaklar, angı dildä dä onnar olmasa. Bän sizä tabii bir şey söleyecäm. Şindi ad vermeyecäm. Diil sade Sovet Birliindä, Moldovada da, Turţiyada da, başka erdä dä, Türkiyedä dä. Te o insannar, ani savaşêr poetleri zapa altına koymaa. Te onnar, kim savaşêr koymaa, onnar, o adları da unudulêr. Ama bunnar yaşêêr. Bu poetlär yaşêêr, zerä yaratmaları daymaların daymaları için yapılêr. Diil bir gün için. Diil sana bakêr, bana geler, bilmäm, diil. Baksanıza derinä. Baksanıza. Vladimir Vısotskiy edi telli gitarada kendi peetlerini türkü olarak çalardı. Sovet zamanında hiçbir dä kiyadı çıkmadı dünneyä, ama onun may hepsi yaratmaları insannar bilerlär, hem dä türkülerini sesleerlär, hem dä sesleyeceklär, sanêrım, ani taa çok asirlär. Vladimir Semönoviçin yaratmaları ayırılêrlar başka yaradıcılık uurunda insannarın yaratmalarından, neçinki onnar baalı yaşamaklan. Todur, siz sayêrsınız Yesenindän sora Vısotskiyi. Neçin? Duygu. Duygu hem cana yakın laflar. Bu kadar. Benim kolegalarım gösterer, programa yaklaştı sonuna. Hiç duymadım, bir solukta geçti. Taa bir sıra söleyecäm, ani çok saa olun, ani düşünmüşsünüz da çevirmişsiniz Vladimir Vısotskiynin dä yaratmalarını bizim dilimizä, bizim paalı ana dilimizä. Bän istedim, ani gagauzlar da işitsin. Hem Vladimir Vısotskiy, hem işitsin, ani bizim dilimiz dä öter. Dooru. Çok saa olun bunun için. Ayırı bir saa ol. Saa olun siz dä. Saygılı siiredicilär, hem dä Gagauziyanın yaşayannarı, Gagauziya gün-gündän programası yaklaştı sonuna. Taa bir sıra isteerim getirmää sizin aklınıza, ani büün bizdä studiyada bulundu akademik Todur Zanet. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında.